stoji stara maslina, godine su prošle, ona ostala, kao da i sada gleda Isusa, pa bi opet htjela zagrlit ga svojim granama. Časna se u večer sa mnom pomolila. Bila je večer, trebao sam glas utjehe. Nije bilo drugih da daju osmijehe. Nije morala, nije trebala. Svoju dušu je željom predala. Časna je bila njena riječ da doći će. Nije bila kao mnoge što nestale su, što preko noći zaboravile su. Njihove stalnosti bila nije. Časna je riječju vjerno izmolila, moju je dušu milosrdno udomila i srce mi blagoslovom slomila. Dok bila je tu da izusti mi slova, od tog je potekla misao ova. Dok izmoli molitvu prepunu bola, časna je snažno počela moliti. U srcu me nešto počelo boljeti. Zahvalne riječi neba su čule se, dok su poslušno za brata se predale. Dopustila je da se ja pomolim za nju, za poniznu dušu Božju bližnju. Ne znam zašto je htjela, nije morala, ali pamtit ću da nije bila kao druge, jer dok zvijezda na nebu se sklonila, časna se u večer sa mnom pomolila. Maslina